saudara Hansa Indi. Tini sengamana orang Jawa okrarok tongo cini maafani saman saksalai cini say cerai rok tongo. Tini kisisa cini edisi hafang ni bagmani pandawo o bagmani bagai simia man lainani sok lainani simia जों सय बुबाग्रानि ककपिट माने न खोनावै चिनि बखावो सुइतलाङै बसकांनि बुदलाइमानि सालो बुदलाइमानि दिन तै बिसि देग्लिया तै 1 मास दिनै 16 तारिख दिनै 18 तारिख 16 तारिखआव जों बुद मारनाय दिनै डिक्लारेशन खाया जों गोबां राजनीति खायमानि जतनो जों बुगिलायखा यां चिनि बिदि बाजार साइड Orang Jawa, Jomatia, Dewarma, Molsom, Kaipeng, Rangkhol, Joto nutong. Jeng cerai friend sini kasih friend sini cunggugi fayu. Kemana rasniti rok? Sini dor monoti, sini zarnoti, balai kini thurwe. Fiaba jeng tabok ti pramat haninggai bubagrani netitewo. Jeng Molsom no bukhagia, Rangkhol no bukhagani thanya. Kaipeng no bukhagani thanya. Orang Jomatia Dewarma ne bubagrani dage mung. Amon sung kuwi no. Amon khlaini thanya. Je borok amai khlainai jodin tong hake mero naituk dia si. Rutu koi kare deti brahma thani bisingo je amai lida tong nai oke nironi fan bai o borok na se amai mangya ni masanai. Bubagra bo amai na ya. Ani bangai cinorot takuk bukuk yang cini Kaipeng brothers sisters Pramothani Panda, Panda what I Manza Penen Rangkhol dei Molsom tong nai ro. Jeng niro bai sal lai mana kereng lai ma lai ang lai mana lama haksal jeng nuk ble kawang mana asa dini yang tang pui lama yang Molsom para yang ro kawang ma tongo lama si senang saya sengaro jaga si sogui me lama senang saya ne bangai omono sengkabo o lama rok simi ya chini buskang ni bobishor no kubai no mukhang khlaisna inke chini wasok mano bubagrani loge o tongui simi si seng kubai khlaima sinai mukhang khlaima sinai jengoro jaga o asok tonglayawe nok ni nokhawe chini takuk bukuk rok no bubagrano kubai no loge maro laisnai ne chung mapi lainai o jaga tongo ko ekjona BJP khaine ro ngau patal kina ni dolo ko ekjona tongo yang ni chung siniwo identify khaimano nai sinai din ro borono o election 2023 chung apply mani ya bolo niro bai chini oro local leader tongai ro bai mukhang se pai yang nai mukhang no reality no one shot gya bai gawang ma borok si bubagrano bisas khaye thui ke thui fan ke fan je nang mani bubagrano ro lai nei oro jaga o chini leader rok tongo local leader rok tongo raju song tongo chini bijay song chini ata suraj song tongo okra rok tongo borok to mani bangai nugui siwi nugui phaye hasalo nugui phaye to mani bangai tabo bubagrano loge rakha amon sung waso lai nan ei bisija tongai mano baksa anke belai pore ja gerai saksang sijage samung sinang ya mo hairo no dofa mathang jaga ni no samung sinang jaga